Yebo ntaze, hlalani phansi ke sana, hlalani phansi thinde nilungise. Hlalani phansi ke sana. Yowethu namhlanje ke mosi sifikile mosipha ku commission hayi ke obviously wonke umuntu wangena commissioners kudu ngezitulo zazo, i-journalist ngezitulo zazo. Hayi ke namthabe nihleli ke nqomba hayi ke ndilindile ke ngoku. Hayi azothi lo tata ngiyambona mosilo tata lo tata ucherishayo yonke lento. Wabe sithi lo tata hey guys namhlanje around 9:30 ndifumene imessage echoyo ba hayi General Khumalo akazosijoyina, he's not feeling well. Yo andothuka ndabheka did he not feeling well yo ndabheka kwabe kushaye ke asizuhlala ke namhlanje because kaloku asizuhlala ngaphandle kwakhe, but i-spokesperson sethu sizani update abakuzawuhlalwa nini. Yabo, so ndizawulinda ke ngoku lo WhatsApp from i-spokesperson sindixelele uba kuzawuphinda kuhlalwe nini, otherwise asikayazi ke ngoku uba kuzawuphinda kuhlalwe nini. But kuyo yonke le nto mna bantase ndiblame uMkhwanazi. Kuyo yonke le nto ye not feeling well ndiblame uMkhwanazi, because why uMkhwanazi angamxelelanga umzilikazi kaMashobane ba xa ufika pha kuzawufuneka ufike ngamanzi wakho, kuzawufuneka uphethe awakho amanzi, and amanzi wakho ungawabeke cankwa la amanzi uzawafumana pha, because uzawubhideka xa uthetha uphele usela la arongo. Kufuneka uphathe amanzi wakho. That's number 1. Fanele uMkhwanazi umtipile ngaloo nto, ambrief. Yabo, number 2 guys, fanele umxelele ba isitulo esi usibekelweyo phaya ungahlali kuso, uhlale kwesi singabekelwanga wena, ubhide umtyholi. Fanele ba uMkhwanazi umxelele umzilikazi kaMashobane loo nto guys. Fanele umxelele. Fanele ba umxelele futhi ba akubanjwa zandla pha. Umuntu umjonga nje sisisandla sithi uyabulisa okanye uyabhabhayisa, loo nto ayenzayo ngesandla umjonge nje. Fanele ba uMkhwanazi umxelele umzilikazi kaMashobane loo nto, because ngoku sihleli apha ngoku kuthiwa not feeling well, and siyayazi Extra Mile is very active. I-Extra Mile is very active nangoku babhizi ukufa i-Extra Mile because kukhona lo mcimbi wenzeke kule country. Bethuna kukhona lo mcimbi wenzeke kule country kaloku. I-Extra Mile is very active because siye kulo ke ngoku walapha. Yabo, uMkhwanazi ungulo kaloku ebekhe wangena apha wathi kwakule commission ke guys isise kwimodule enye, ningacimba fansi basiyaphontsha singena kule sise kwimodule enye. Ungulo kaloku ukhe wathi uMkhwanazi ethetha apha eqongeni wathi ngo-2011 wakhe wabizwa yena ebizwa nguManyoko. Yabo, wambiza wabe esithi bana u-advocate bani ndifuna bhali leta apha kwathini le leta ndifuna ibhale ithi caba i-political interference efuna ukwenziwa ke ngoku ngubani ufuna uFostulo advocate baba kabhali leta. Yabo, uthi uMkhwanazi yey mende yabona kudala ndizi experience i-political interference, uthi ayikho yodlula leya. Uthi ayikho, uthi that was the worst I've ever experienced, because uthi kwathiwa yena makakhuphe umkhono wekati. Niyamazi mos umkhono wekati guys. Kuthiwa yena kwathiwa makakhuphe umkhono wekati athreatenishe lo mama neke bhalele leta. Kutsho lo guys, kutsho lo uthwa kuMkhwanazi kwathiwa makabhalele leta. Hey, uMkhwanazi uthi hayi that was the worst I've ever experienced. And ke ngoku iyabhida ekalo, because kaloku kuthiwa kaloku mos kuthiwa ujumpe from the 22nd floor ne wajumpa kyurugudu. Okay sharp, kuthiwa ureport missing ngomvulo. Yabo, kuthiwa ifone yakhe ayifumenekanga from la room ebejumpe kuyo number 1. Question number 1 le phone yakhe ayifumaneka ngapha, phone yakhe ifumaneke kwenye indawo, asiyazi ke lo ndawo ba iphi, but ifone yakhe ifumaneke kwenye indawo. Fine ke ujumpile tyurukudu, okay fine, but ke ngoku
xa le building ina 22 stories ufuna ungixelela bakuphithizeli akuphithizeli like akho bantu bayabulayo apha phandle yabo akho bantu bayabulayo because fanele ba ibhizi ngathi nguNix Food waseqonqi la building if it's got 22 stories ithule ngalondlela ba akho nomnye umuntu ombonileyo until 11 the next day. Guys, unless ke wenze lanto yayikhe sakhe sayenziwa kulamfana uneno lezi yephephu. Niyamkhumbula manje lamfana uneno lezi yephephu wakhe wabonwa kwaWoolworths ethenga igrocery. Thina sizazi samngcoba kudala. Yena wabethenga igrocery kwaWoolworths unless senziwe leyo. Go option ke leyo. Go option number 1 because andiqondi ba yena angazi chayisa. Andiqondi. But ndayikokela le yalamfana uneno lezi yephephu. Yabo because igama lakhe liphumile kaloku pha uMkhwanazi. Wathi uMkhwanazi yayibona leyo guys that was the worst. Mhlambe bezawubizwa naye kuthiwa uMkhwanazi wambiza nangemini ethile and ngaloo mini kwenziwa ntoni because kuthiwa uManyoko lo nguye owathi makukhutshwe ipolisa elithile caba elopolisa laline criminal charges. Wabe esithi elopolisa maliyekwe kayekwe makangachatshwa kutsho Manyoko athi makayekwe makangachatshwa. Ngoku xa zishubile ngoku kuhleliwe kuMadlanga commission waqonda ba andizukwazi wathi andizukwazi anxiety depression. There's a lot happening. I cannot deal. I feel like I have suicidal thoughts all of a sudden. And ke ngoku omnye umbuzo okhoyo abazibuza wona ke ngoku pha bayazibuza ba mosi iambassadors ummo wazo zihamba mosi zixhakiwe yisecurity. Bane behleli nje bahamba nabantu ibodyguard okanye izecurity zabo. Kutheni yena ingaxhagwanga ubuya kwakhe kulo event kwathini yabo ikhona naleyo iquestion yoba bekutheni zangaxhagwa. Loo nto leyo ke ngoku yini ayibona ba isizawusisa kwi-extra mile because i-extra mile sayazi ke extra mile akude ukuva. What if ngabo simyeke ke lo weno lezi yephephu? What if i-extra mile ithe qalani ngalowa upha nim guys sikwenye into deep bethuna sikwenye into deep. If I will understand le language ndiyithethayo, if I will understand ba if I understand by extra mile into hayibuyela ku videos ezisemva plus otherwise uzayifeyila le module but guys silapho kwinto yoba ngoku kuthiwa umzilikazi kaMashobane is not feeling well. Umzilikazi kaMashobane and nam ndivile ngoba namhlanje ndive ngathi nenhloko. And ke guys xa like umuntu mos ejampile kuye kufakwe mos la tape. Ngiyakhumbula la tape yayifakwe kula girlfriend ka AKA andisakhumbula igama lakhe noba ngianela okanye ngianele na but siyakhumbula sibona bakwafakwa itape and then uyabona from far hayi kukho umuntu pha yabo. Andikaboni nevideo enye yalo echoyo nje bekukho kwakho i-crime scene. Andiyazi ke guys maybe it's because yenye country okanye kwenzeka lonto but andikaboni nevideo enye mina suggestayo ba bekukho kwakho i-crime scene kwazulazula ngamapolisa yangu i-ambulance kuyotshekishwa ba uzaphefumla na umuntu. Akangayiboni lo video mina nindithege baniyibonile guys. I'm not saying ayikho but andikayiboni. Nindithege baniyibonile ke sijonge kahle balento ithini because lowa usetrongweni phofu lo neno lezi yephephu because ngomi le country guys